Bontu, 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 bontu. Yes. Yes, yes, yes. Bueno, avenochi nos ta bai den e tema. Manera nos a bin ta primití, nos ta bai studia e tema aki kual ta entitulá tambe E nifikashon di e diesmo i ofrenda i e gritu di e tres angelnan. Dus esei ta lokual ku nos ta bai studia avenochi. Den bai riba Zoom akinan. Asina mi por wak. Ya, es korekto. Dus esaki ta loke nos ta bai studia. Ok. Asina ta laga nos baha nos kabes. Avenochi ku un palabra di orashon. Nos ta resa, Tata di amor, avenochi Tata ku nos ta bai studia bo palabra. Señor Dios Tata guia nos den dje pa nos por saka lo mehor for di dje, o Tata. Esaki ta un tema, Señor, ku bo tin prepará pa bo iglesia, pasobra bo stima bo iglesia, pasobra, Señor, bo ke salba kada un miembro, kada un lider, i tambe, Señor, prepará nos pa e gritu duru. Prepará nos, Señor, pa asina nos por prepará e pueblo, e mundu i fonan, o Tata, esnan ku ainda tin fo ku mester bini aden. Tata Santu, awe mi ta pidi Bo, Señor, ku Bo por usa mi komo Bo instrumento. Mi ta pone mi mes dilanti Bo, pa Abo ta esun ku ta usa mi pa papia tur lokual ku Abo ke, Abo ke komuniká ku Bo pueblo, ku Bo por usa mi, Señor, komo Bo instrumento pa hasi esaki. Pordoná tur mi faltanan, Tata, si mi limpi, si mi apto pa Bo uso n'e momentonan aki, o Tata, pa glorifiká Bo nòmber, o Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen i amen. Bueno, nos ta bai den e tema avenochi. E ta un tema, laga mi pone riba screen tambe. Ok, esaki ta un revivamento, laga mi bolu, si? Si. Bo no a manda e link? Si, mi a manda e link, si. Tur kaminda di e gruponan. Huntu ku e invitashon? Si, mi a mand'é den, laga mi mand'é den otro gruponan. No, e no ta, e no ta manda ora bo bai wak, e no ta huntu ku e ta, bo tin e informashon pero no tin e link. Mhm, wara. E kere hopi hende ta, ta p'esei mi hopi hende no a drenta os. Si bo mira mi a puntra ku falta informashon, anto ta e informashon di e link. Ah, bo a mand'é awor. Si, mi a mand'é, mi a mand'é. Mi a mand'é, juist. Ok. Bueno, yo nos por share door, anto tur hende por drenta. Um, la mester sina aki. Uh, mi primi aki nanan pa mi por. Ok. Uh, Ok. Bueno. Ok, laat mi sali bisa asina aki, e ta un e temanan aki, of e tema aki, un tema eigenlijk di reavivamentu i reforma, ta e miniserie aki, e gritu of e nifikashon di e diesmo i ofrenda, e gritu duru di e tres angelnan. Nos ta bai ta studiando esaki. Esaki manera bo mira riba screen e ta un introdukshon, pero e introdukshon mes ta un tema riba su mes. Ok, i te abou bo ta mira na rèks skibí riba bo pantaya, It's time to go viral. Hopi di nos sa ku aña pasá lo kuminsá. Anto e aña aki a bin algu mas aserka ku ta bisa papia e bèrdat òf keda ketu. Right? Nos ta yegando mas serka dje benida di Kristu, anto ombra nos no por hunga mas ku nos salbashon. Awor ki ta tempu serio, tempu pa nos skohe en bèrdat pa hasi algu pa pa entregá nos bida kompletamente den man di Kristu Hesus. Awor, laga nos bai na e slide siguiente, anto mi ta butele duidelijk akinan riba screen. So hopi be hende no ta comprende naturalesa dje tema. Vooral ora nos a bai den e part unu, part dos, ta poko kosnan serio ta bai wòrdu tresé. I ta p'esei mi a pone esaki riba screen i mi ta bai les'é pa tur hende por les'é, por mir'é, por saka screenshot i plus mi ta papi'é tambe pa tur ruman por skucha. E ta bisa atenshon, e miniserie aki tin komo dul pa hiba Dios su pueblo na un reforma i un revivamentu berdadero, ok, hoofdletter, pa nos por spierta i lanta for di soño. E idea di e studio aki no ta pa prak pa critica lidernan, tene esey bon na cuenta, di iglesia, e no ta pa critica pastornan of presidentenan of cualke trahador bou di conferencia, bou di uni, bou di asociacion, cualke union, cualke mision, no, e no tin e naturalesa djesey, ok, e e ta bisa, e ta bisa akinan tambe, ami, manera bo ta mira riba screen, mi nomber i nanan, Steven Cristina, ta stima Dios su iglesia i tur e lidernan di iglesia, pues e deseo ta pa tin un spiertamentu i un bolbementu na principionan di Dios. Pero un kos ta sigur, si mi stima mi rumannan, manera bo ta mira e skibí, di bèrdat, anto mi tin ku papia bèrdat, manera ta den Beibel i spiritu di profesia. Pero si mi no papia bèrdat, ok, ku tur hende manera ta, fo'i konferensia general bin abou, esei ta nifiká ku mi no tin amor pa mi pa mi rumannan, pa boso. Pues, no tuma e miniserie aki komo un krítika, lokual ku ta bai wòrdu tresé, òf rebeldia, sino mas bien komo un spièrtamentu. Right? Hende hopi be ora bo splika i presentá e bèrdatnan klave ku tin den Beibel, ku tin den spiritu profesia, hende por tum'é hopi be na malu, siendo ku bo intenshon no ta esei, sino bo intenshon mas bien ta pa trese un reforma, un revivamentu. Alright. Nos ta bai stret den e tema awenochi. Ok? Dus e ta bisa awe nos ta habri e miniserie aki. Anto e pregunta ta kiko nos tin mester awe komo pueblo? Kiko ta loke e pueblo di Dios tin mester? Laga nos wak riba screen, e ta bisa lo siguiente, E kristiannan mester prepará pa loke pronto ta bai surgi riba e mundu aki komo un sorpresa abrumador. I mester hasi esaki diligentemente studiando e Palabra di Dios i hasiendo esfuerso pa konfirmá nos bidanan ku su preseptonan. Dios ta pidi kiko awe? Dios ta pidi un reavivamentu i un reforma. Oke, dus ken ta pidié? Dios ta pidié. Ta Steven ta pidié? No. Dios ta pidi un revivamentu i un reforma ku ta konta pa mi mes tambe lógikamente i pa kada un miembro di Dios su iglesia. Kada persona ku ta parti dje pueblo di Dios, Dios ta yama nan na un revivamentu, un reforma. E yamada ta urgente pasobra e kos ta bai sera. Laga nos wak riba kiko mas e profeta ta sigui bisa. E ta bisa, A yega e ora di hasi un reforma kon? Mitar, komplet, ah, kompletu e ta bisa kinan, e ta bisa ora esaki eigenlijk tuma lugá, ora e start, e spiritu di orashon ta animá i kada kreyente, e ta bisa na kada kreyente i e spiritu di diskordia i di revolushon ta wòrdu kitá ei òf e ta bai for di e iglesia. Mir'é, un reforma o un reivamentu di e berdadero piedad entre nos ta e mayor i mas urgente di tur nos nesesidatnan. Ta bisa na kòrá i buska di esaki ta nos òf mester ta nos promé trabou. Nos ta mir'é? Ta men búskeda di e reforma aki, di un reivamentu den nos bida, mester ta nos promé trabou. Ok, e ta sigui bisa algu mas, laga nos wak e. Ok, e ta bisa asina aki, Mester realisá un reivamentu i un reforma bou di e ministrashon, hopi importante, bou di e ministrashon di e Spiritu Santu. E reivamentu i reforma ta dos kos diferente. E reivamentu ta nifiká un renovashon di e bida spiritual, un vivikashon di e. podernan di e mente i kurason, un resurekshon di e morto spiritual. Bo mir'é? So e iglesia aktualmente por mayoria ta drumí, por mayoria ta den un spiritualidat morto, ta p'esei e mester lanta bèk, viviká, manera ta bisa kinanan, e reforma ta nifiká un reorganisashon, un kambio den ideanan, den teorianan, den hábitonan i práktikanan. E ta bisa e reforma no ta duna bon fruta di hustisia a ménos ku e ta vinkulá ku e reivamentu di e spiritu. Ok? E reivamentu i e reforma tin ku realisá e obra señalá i i i dor di hasi esaki, e obra aki, ambos tin ku kombiné, kombiná. Ok, tremendo. Dus e nos a mira e kaba, e reforma i reivamentu ta di sumo importansia. Ok? Dus e ta bisa, laat mi pone asina aki, e ta bisa e ora ei no por tin un reivamentu genuino si nos no papia e kosnan manera nan ta. Bèrdat mester wòrdu presentá den amor, den e spiritu di Kristu, pero sin bira rònt. Piká mester wòrdu yamá na su nòmber i i e bèrdat presente mester wòrdu aseptá. Si e kos bira un pèrdèmentu di tempu i simplemente un show, wak, awendia nos ta mira ku bo ta tende revivamentu, ok, bo ta tende anti un revivamentu, a tokamentu, banda ta toka, kiko tu, e kos a bira un show, anto e kos mes a pèrdè su sentido. Ok, kantamentu, un sermonèt chikitu, finalmente e no ta spièrta e hende na su deber, en ta lanta e hende pa mustra e hende, ok, esaki ta nos kondishon, nos tin ku bira bèk, ok, nos tin ku bolbe di henter nos kurason serka Dios, nos tin ku laga, bandoná piká, tur loke ta separá nos for di Dios. Anto si esakinan no ta e kaso, e ta simplemente un show i un pèrdementu di tempu. Ok? Un reivamentu berdadero pa e Spiritu Santu tuma over ta lokual i bin biba den nos ta lokual nos tin mester. Dus niun reivamentu berdadero no por bin sin reforma berdadero, sin kambio berdadero. Si bèrdat no por wòrdu papiá manera ta, Anto mihó no hasi niun programa di reivamentu pasobra nos tempu nos ta pèrdè. Right? Asta vigilianan a para bira algu gewoon djis pa bin huntu, kanta un par e kantika, pero e bèrdat no ta wòrdu presentá manera e ta. Piká mester wòrdu yamá na su nòmber. Ok, pasobra souiso ta shelu nos ke bai, nos no por bai ku piká, nos no por bai den un forma kon ku ta, dus mihó aki mi haña lokual mi tin ku haña pa prepará mi pa e reino di shelu, pa asina e ora Hesus bini mi no pidi pa baranka kai riba mi, pero sino mi por sper'Ele i mir'é ta bini i ami tambe e ora ei por wòrdu tumá den laria pa bai huntu kuné i ta huntu kuné pa semper. Dus awe nos ta bai wak ku den e ultimo tempunan aki, segun nos ta bai deal ku e diesmo i ofrenda, ok, nos ta kuminsá kuné den les unu, des un djes pe djes aki, den e siman aki nos ta bai tin e, i nos ta bai sigui studia e gritu kon e ta kombiná e mensahe di tres angel huntu ku e diesmo, i nos ta bai komprondé hopi kos, pero ku esei nos mester stablesé e base firme promé, kual tur kos ta bai kologá riba dje. Pasobra si bo no komprondé e introdukshon awe ku nos ta bai trata kuné, lo bo no bai komprondé e mensahe di e e e promé tema, lo bo no bai komprondé asta bo por tuma mi na malu mes òf asta bo por mal komprondé lokual ku mi ta bisa. Ta p'esei e tema aki awe, e introdukshon, ta di suma importante. E ta bisa, ok, e ta bisa, awe Dios ta buskando lidernan. Ki Dios ta buskando? Lidernan. Levitanan i saserdote manera tabata den pasado, pero awe lider, ministernan, ansianonan, presidentenan, administradornan. Dios ta buskando hendenan ku ku ta kompletamente dediká na dje. Ki mi a bisa awor aki? Kompletamente dediká. No hende dediká mitar mitar, ok, tres kuart, 90%, no. Hende full dediká na dje, no mitar mitar, un tiki aki un tiki ayá. Lidernan, ku lidernan mi ta referí tambe awe nochi ku ta inkluí manera mi a bisa hoy, pastor, presidente, etc. Ok, pero nan mester para pa e bèrdat. Individualmente, manera e ta i ku ta shen pro shento na lado di hustisia. Un beki nos ta bai wak, ok, paso debí tambe ku tin be nos ta bisa, ok, tin lidernan fiel, nos ta bisa tin pastornan fiel bou di konferensia, bou di uni, ah, nos ta bisa tin lidernan fiel òf rumannan fiel, pero awenochi nos ta bai wak tambe kiko ta nifiká ruman fiel òf miembro fiel òf lider fiel òf pastor fiel, nos ta bai wak kiko tur esei ta nifiká segun e Palabra di Dios. Pero laga nos bai wak un ehèmpel awe den Mateo diesnuebe, 20 te ku 24. Ban wak esaki pa nos por komprendé awe kiko ta fidelidat berdadero. E ta bis'é, Mateo 19, 20 te ku 24 ta bisa, E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi ta mi a warda. Skucha bon awenochi. Kiko mas mi falta? Ok, Hesus a bis'é, Si bo kier ta perfekto, ki bo tin ku hasi? Bai i bende bo propiedatnan i duna na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin sigui mi. Ma ora ku e hóben a tende e palabra aki, el a bai tur tristu pasobra e tabata doño ku hopi di hopi propiedat. Anto Hesus a bisa su disipelnan, Di bèrdat mi ta bisa boso, ta difísil pa un hende riku drenta den e Reino di shelu. Ok? Dus, e hóben aki, e hóben riku aki a bisa, Wèl, tur e kosnan aki mi a warda. Fo'i chikitu, ok, mi a kana segun e mandamentunan, pero wanta, kiko mas mi falta? Pues e ta sinti ku e tabata falta un kos. Anto Hesus a dal e martin nèt riba e klabu ora ku el a toka su egoismo, ora ku el a toka kaminda su tesoro ta. Anto esei e ta tin ku entregá pa e por a sigui Hesus. Kuantu di nos awe tin ku entregá nos tesoronan, loke sea ku e por ta, pa por sigui Hesus kompletamente? Kiko tin pará entre abo ku Hesus? Posishon? Sèn, ok, job, ki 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 tin pará? Un dama, un kabayero, un trabou, un kuminda, un whatever, kiko tin pará entre abo ku Hesus ku ta buta ku nos no ta hasi entrega kompleto? I den e kaso aki tabata ta su rikesa. E ta klòp nèt ku e tema di diesmo i ofrenda. Sèn, Beibel ta bisa nos plaka ta rais di tur maldat. I nos ta bai mir'é den e konteksto di loke nos ta studiando. E hóben aki no, apesar ku el a bisa tur kos mi a warda, e tabata falta algu di bèrdat manera el a sinti. E no tabata tin un entrega kompleto. I nos ta bai wak e awe hopi importante. Ora bo wak bon e ta kuadra ku Revelashon tres tambe. Revelashon tres nos ta mira kinanan ku e ta papia di e iglesia di Laodisea. E hoben tabata riku, unda berat? Pero e iglesia di Laodisea tambe ta riku, versikulo diesshete, Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Kiko iglesia ta? Riku. E no tin mester di nada. I den esaki, den e kaso aki, e iglesia wak e hoben tabata riku, tin bes den bo hubentut ainda bo ta un tiki humilde, pero den e kaso aki e iglesia aki no ta humilde, e ta bati riba su pecho bisa wèl mi tin tur kos kaba, ok, mi no tin mester nada, pero Hesus ta bis'é su kondishon ku e ta pober. E ta pretendé ku e ta riku, pero e ta pober, siegu i sunú. E ta ento Hesus awor ta pará na porta pafó i ta bati. Right? E ta pará na porta i ta bati, bisando si un hende tende su bos i habri e porta, lo e drenta. Den otro palabra, Hesus ta pafó dje porta. Imaginá bo. Un iglesia kaminda Hesus ta pafó di e porta. Bo imaginá bo si awe nos ta bira rònt di e Palabra di Dios? Ku awe nos no ta bisando e òf yamando piká na su nòmber? Nos ke kambio, nos ke reforma, nos ke reivamentu, pero piká ta keda rijp pasobra ministernan, predikadornan, laikonan, ansianonan, lidernan di misionero ta ketu pa ku esakinan. Right? Anto ta bisa p'esei tumando e ehèmpel di e hóben riku aki. Awor, lo bo puntra mi, Steven, dikon bo ta manera bo ta un strès riba e lidernan? E reivamentu aki na prinsipio ta konta pa tur hende, pero muy espesialmente p'esnan ku ta guia e pueblo di un manera òf otro. Ok? No lubidá ku den Ezekiel nuebe, si mi tin tempu lo mi kue pa bo, den Ezekiel nuebe bo ta mira kaminda e e e e angel a kuminsá ku e stuche ke ta tin den su man, den su den su zei. Anto e Dios a bis'é, Pasa dwars dor di e stat i mata tur ku bo mira, pero kuminsá na unda? Na e ansiano, esun di mas grandi, esun na kabes. Dus ei e ta kuminsá promé. Ta p'esei e reforma i revamentu awe tambe ta kuminsá na e lidernan. Debí ku Dios stima kada un di nos, e ke salba kada un di nos, ta p'esei nos tin ku kuminsá na esnan ku ta dirigí kaba pa nos bai n'e miembro. Right? Dus ya bo sa ta dikon e tema ta bai manera ta bai. Ok. Dus e ora ei, tumando ehèmpel awenochi di e hoben riku aki, ku ta claim di ta kompleto den Kristu, esta un siguidor fiel e ta claim di ta, pero ta resultá tòg uiteindelijk ke no ta fiel, e ta infiel, ora ku hañ'é kara kara ku desishon, no lo bida e palabra ei, ora ku bo haña bo ku desishon kara kara, e desishon radikal ku bo tin ku tuma, ok, ku mester tuma pa mustra ku di bèrdat realmente ken bo ta sirbi, ken realmente bo ta adorá den bo kurason. Pues nos ta mira awenochi akinan ku pa adorá Dios no tin meimei, pa adorá Dios no tin kuenti aki un tiki ai un tiki, sea bo ta ku Kristu òf bo ta ku Baal. Esei ta e naturalesa awe ku Dios ke mustra nos den e tema. Skohe nos tin ku skohe e koki no ta joke. Riba bo screen bo por mir'é awenochi. Right? Nan suba riba screen e ta bisa den Josué bintikuater diesinku. Kòrda share e link pa tur hende por haña. Awenochi ta kos serio ta bai tin. I e ta bisa asina ki si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe pa bo mes awe ken boso ta sirbi. Sea diosnan ku boso tatanan ta tabata sirbi, kualnan na e otro banda di e riu Eufrates òf e diosnan di e amoreonan den kende nan tera boso ta biba. Ma pa loke ta ami i mi kas ke nos ta sirbi, Señor, Josué ta bisa, e a tuma su desishon. Ke men ta kada ken tin ku skohe entre, no meimei, entre e diosnan, kleine letter, of e diosnan amoreo, of entre Señor bo Dios esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Deuteronomio 30, 19 ta bisa awe menko, skohe. Éxodo 33, 32, 26, mesun kos atrobe, skohe pa ken of ken ku ke ta pa Señor bin serka mi. Bo tin ku tuma un desishon awe Sea ke of no ke, desishon mester mester kai awe pa no ta meimei, sino na banda di Hesus of na banda di Baal, na banda di Diablo. E ta bisa Dios no por hasi nada otro, Cristo mester a bini pa bin wak. Hesus no por a skep su morto. Si e ke salba humanidat, anto pago di piká ta morto. Si e ke salba humidat, e ora ei e sanger mester wòrdu deramá. Nos ta mir'é riba screen, wak riba bo pantaya, e ta bisa den Romanos seis bintitres, Pago di piká ta morto. Ok? Hebreo nuebe bintidos ta bisa, Sin deramamentu di sanger no tin pordon. Ke men di, Hesus no ta tin keuze si e ke salba hende. Ok? E ta tin ku pasa den esaki si realmente e ke salba nos. E no ta tin meimei. E por a skohe otro. Ta p'esei awe mi ku bo tampoko, si nos ke salba, no tin meimei. Un bek ku bo ta bai wak. Ora nos bai yega na kabamentu lo bo bai mira algu sumamente interesante. Ok? Ban wak kiko Dios ta buska akinan. E ta bisa. Esun ku ku kon? Esun ku stima tata òf mama mas ku mi. Bo a ke? No ta digno di mi. Kiben kualke kos ku nos buta dilanti Dios. Ok? Bo no ta digno di dje. Esun ku ta stima yu hòmber òf yu muhé. Anto bo sa bon bon kon pegá e yu muhé òf e yu hòmber por ta di nos komo mayor. Oké? Pero e ta bisa, No ta digno di mi. Dios ta na promé lugá. Tur loke nos pone dilanti di Dios nos ta pèrdè. Beki nos ta bai wak e. I esun ku no hisa su krus i sigui mi no ta digno di mi. Ok, nos ta bai wak algu interesante awenochi. Wak e ta bisa akinan den Lukas nuebe, seis, dos. E ta bisa, Ningun hende ku pone man na plug, ki ta pasa? E ta bisa, I wak patras no ta apto pa e Reino di Dios. Kema si bo ta sigui Dios, pero ei mes bo tin otro interesnan ta wak. Si bo ta sigui Cristo, bo ta un lider por ehempel, ok, bo tin un berdad pa predica, pero pa bo keda bon cu X pastor of X lider of pa bo haña pulpito, pa nan nan keda sin pidiu pa predica mas of pa bo nan keda sin pidiu pa ta cierto lider mas of pa cierto rasonnan bo ta prefera di skip cierto cos. I no hasi kompletamente loke Dios a bisa. Right? Anto p'esei ta bisa si bo pone man na plug, ah, bo ta, bo ta, bo ta, awor bo ke sigui Hesus, bo ke drenta den e obra, man na plug, den e obra, pero awor bo ta wak patras, wak otro interesnan, bo no ta fit pa e Reino di Dios. Mesun kos ku e kasá di Lòt. El a kuminsá kore ku tur kos, pero Dios di no wak patras, no drai wak patras, i den e kaso aki el a wak patras i e no tabata fit pa e Reino di Dios. Kel a bira pilá di salu. Kemey awe tin hopi hende, p'esei Dios a spierta awe, pasobra tin hopi hende si nan no para ketu i no aseptá e reivamentu i reforma aki ku ta wòrdu tresé stret sin bira rònt e hende nos tambe por yega na ta pilá di salu. Tum'é na serio mi ruman stimá. Nan nos wak riba screen atrobe. Ke ta bisa? E nesesidat mas grandi di mundu ta pa hende ku no ta wòrdu kon kumprá ni bendé. Hende ku ta sinsero i ta honrá den loke ta mas íntimo di nan alma. Hende ku no tin miedu di duna piká e nòmber ku e ta korespondé na dje. Hende ku su konsenshi ta asina leal na e deber manera e kompas ta na e polo. Hende ku ta keda na banda di hustisia, no lubidá, banda di hustisia maske shelu Kai maske shelu bin abou. Bo a para ketu riba e sita aki? Ke men Dios awe no mester hende ku ta bira rònt. Ta p'esei mes bo a mira den e tema ora mi a kuminsá e mi a pone e e título abou, rèks abou, ku ta bisa, ah, It's time to go viral, papia e bèrdat òf keda ketu. Oké? Ke men Dios mester hendenan ku ta papia e bèrdat. Un ta kriti, un ta un kritika ta, pero e bèrdat ta pa hende por salba. P'esei Hesus a bisa, Boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Awor, si bo ke ta liber, bo tin ku skucha e bèrdat. Si bo ke ta liber, bo tin ku skucha e bèrdat puru manera e ta, sin bira rònt. Anto e ta bisa nos awe, E trabou. Ke ta bisa? E trabou. E obra di Dios. E ta bisa e obra aki ta di Dios of e no ta. Dikon a ku e sita aki? Pa bo mira ke ta bisa bo ke no tin meimei. E ta bisa Dios no ta hasi nada den sosiedat ku Satanas. E no por traha huntu. Right? Mi trabou. E ta bisa, e ta karga sea e seyo di Dios, aki nan hermano White ta papia di su eskritonan, òf e seyo dje enemigu. No tin entremedio den e asuntu. Bo a ke? Manera ta pone na ingles, There is no halfway work in the matter. No tin mitar mitar. No tin un tiki di Satanas, un tiki di Dios. Sea mi ta di Dios òf sea mi ta di Satanas. Right? Bo ta kòrda ora ku Moises a dal e baranka, anto den e buki di Hudas, Bo ta mira skibí kon Satanas a bin reklamá e kurpa di Moises. Dikon? Pasobra Moises a peka. El a faya, el a peka dor di dal e baranka. I dor e dal e baranka, uiteindelijk el a bai na lado dje enemigu. So e no a hasi loke Dios a bisa. Pa bo mira, un hòmber ku a kana ku Dios, un hòmber ku ta humilde, kana, saka e pueblo di Dios ku tur kos, diabel a claim e komo di dje. Pero danki Dios promé Dios a yam'é riba e seru, i nan lo konfesá, i nan finalmente su kurpa a wòrdu derá no e no sa ta na unda, pero uiteindelijk el a konfesá su piká, Dios den su miserikòrdia a pordon'é promé ku el a sera su wowo. Bo a kon diabel ta kuri bin claim bo? Ta p'esei awe no tin entremedio, sea e ta karga Sea ami ku bo ta karga e seyo di Dios òf nos ta karga esun dje enemigu. Diabel i Dios no por tra den co-partnership ku otro. Ok? E ta sigui. Dus, ora nos wak e asuntu serio aki rumannan, nos ta mira ku no tin entremedio den e asuntu. Awor, e ta bisa nos mensahe mester ta mas direkto. Of sorry, tan directo manera esun di Juan. E ta bisa el a censura e reynan pa nan maldad. El a condena e adulterio di Herodes. Aunke su bida tabata den peliger, e berdad no a keda ketu den su lepnan. I e obra cu nos ta ehecuta den e tempo aki mester ta igualmente fiel, manera Juan a hacié. Nos tambe tin cu hacié. Pero awe hopi di nos ta sukumbí, right? Nos ta tembla dilanti di hende pasobra nos un ke bisa e bèrdat manera e ta. Juan akinan ta bisa, aunke su bida tabata den peliger, e bèrdat no a keda ketu den su lepnan. El a papi'é. E tabata kost'é su bida i uiteindelijk el a kost'é su bida tambe. Pasobra nan a mat'é, nan a kita su kabes. Pero e no a laga di papia e bèrdat. Esei ta e ko. Anto wak ta bisa, Juan Bautista ta representá abiertamente e piká di e hòmbernan di okupashon humilde i e hòmbernan di alkurnia haltu. Skucha bon. Ke men a wak? Awendia, diabel a bin ku un teoria. E di wak, No bisa sierto kos pasobra ta iglesia di Dios. Wak, wak, wak e, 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 e mentira diabóliko aki. Dus ora ku un lider òf un pastor òf un diákono òf un ansiano, nan ta bisa wanta ta Señor su ungí. No bis'é nada. Kòrda bon, Saul, David, no a mishi ku Saul, pasobra e di ta Señor su ungí. Ke men enemigu, ah, di un forma stratégiko el a doktriná nos pa ora nos mira kosnan robes ta tuma lugá den iglesia, nos keda ketu. Bo a ke? Pa nos un bisa nada pasobra ei ta iglesia di Dios. Despues otro ora di bisa bo a no kologa paña shushi na waya. Despues e e no si bo si bo bisa sierto ko anto ta kon almanan ta hasi bini iglesia si bo mes ta bisa algu di iglesia. Bo a ke? Ke men diferente teoria pa simplemente nos keda ketu. Siendo ku akinan spiritu di profesia ta bisa nos ku Juan den su tempu e no a skonde den un zoom loke ku sinku hende den dje. A Na kas di kende un sèl chikitu, seis hende den dje será papia kuchi kuchi. No, el a el a reprendé kon abiertamente e piká di e hòmbernan di okupashon humilde i di e hòmbernan di alkurnia haltu. Bo a ke? Un ta skonde Juan a skonde. El a zona e trompèt. Wak, lógikamente, laat mi bisa esaki, si bo mira un ruman den adulterio, voorbeeld, bo sa ke ta den adulterio, bo no ta bai kore bai riba internet, riba YouTube, ah, dilanti tur hende bisa, ah, tal ruman, no, no, esei ta un otro asuntu. Pero aki e ta papia di pikánan abierto, pikánan ku bo ta mira duidelijk manera awe. Kosnan tin be ku ya a bai viral. Wak, nos tin den e naturalesa ta papia kinan. Right? E ta papia di piká privá di un hende ku no a sali na kla, ku ta e ku su Dios sa, duvallig aba haña sa, awor bo ta publik'é. No, no ta e koi. Ok? Nos no brua e konan den otro. E ta bisa e deklarashon, e ta bisa el a deklará e bèrdat na e rei i e noblesa. Sea ku nan a skucha, skucha bon awenochi, sea ku nan ta skucha òf rechas'é, el a bis'é tòg. E tabata dirigí na kada individuo, skucha bon, i tabata papia spesífikamente. Ke men wak, Juan no tabata hende di naturalesa ku ta drai rònt. Ha? E tin ku bisa bo un ko, bo tin un papié den djente, òf e tin un papié den koude, òf e tin ku papié den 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 un grupo chikí skondí, ok, siendo ku e pueblo ta sigui hundi den apostasia, sigui hundi den piká. Juan tabata spesífiko, loke ta piká, el a yam'é na su nòmber maneta. El a reprendé e fariseonan, ok, awe ta representá nos lidernan. Ha? Fariseonan di Sanedrin, ya, ku awe ta nos lidernan, bo por busk'é, hermano bai ta bisa bo klaramente esei, pasobra nan religion tabata konsistí di prak praktikashonnan formal i no di un hustisia di noblesa puru i boluntario. El a papia ku Herodes tokante su kasamentu ku Herodias i a bis'é, No ta permití pa bo konsider'é un esposa. El a papia di un retribushon inundabel den futuro, ora Dios lo husga kada persona segun su obranan. Ok? P'esei awe, wak wak, laat mi ku esaki tambe pa nos wak. E ta bisa, den e dianan final aki, tambe mester tene un obra manera esun di Juan Bautista. Ke ta bisa awe nochi? Un obra manera esun di Juan Bautista, no otro. Menko. Señor a duna su pueblo mensahe dor di instrumentonan ke lo skohe. Bo sa? Wou un koki. Awendia, esaki tambe ta un otro engaño dje enemigu. E enemigu ta bisa, Tende, Dios mes lo papia ku su lidernan. Ta Dios su iglesia. Dios mes ta bay ba bisa nos ki ora nos tin bay campo, Dios mes ta bay ba fo'i shelu bisa nos, e e e mes ta bay atende ku e lidernan, e mes ta bay atende ku esaki, e mes ta bay atende ku su iglesia, tur hende keda ketu. Esei ta e mindset ku diabel a hinka den nos. Paso e ke pa nos keda ketu, e ke pa nos no papia nada, anto laga tur kos bay manera ta bay, anto al final tur hende ta bay perdí. Wak, ta esei e ke mas hende bai perdí. Pero awe Dios ta bisa, Halsa bo bos manera tropèt, no keda ketu, no hala den, mustra mi pueblo nan transgreshon. Awo wak, komprondé, si Dios ta hasié no ta ku un mal intenshon. Si Dios ta reprendé su pueblo, un ta pasobra e kere malu, ta juist pasobra e ke salba. Anto koi hopi hende no ta komprondé. Hopi hende ta tuma e kosnan malu, siendo ku ora Dios reprendé, ta pasobra Dios ke salba. Anto diabel hinka den kabei hende awe ku si bo papia, bo ta kontra iglesia. Si bo papia, bo ta kritiká iglesia. Si bo papia, bo ta kritiká lider, siendo ku Hesus mes a bisa den Revelashon tres diesnuebe, Mi ta reprendé i mi ta disipliná esnan ku mi ta stima. Pa Dios por keda ketu laga nos bai perdí, tòg? El a manda profeta pa Israel, pa hende finalmente por yega na repentimentu, kombertimentu. I e ke pa tur, wak e te abou, e ke pa tur hende tene kuenta ku e amenastrashonnan i atvertensianan ku e ta manda. Esaki ta e Palabra di Dios, inspirá. Ha? Spiritu Santu a inspirá hermano White pa bis'é. Awor, si bo no ta kere den hermano White, Bijbel mes ta bis'é. Ka niun manera un tin skapatorio. Right? Bijbel i Spiritu pa bis'é ta bis'é menko. Ok. Dus, e obra ei nos mester awe den nos iglesianan. Ok? Pasobra e ta bisa bo Dios a apuntá. Wak esaki awor. Meskos e ta destiná kiko? E ta bisa ginanan pa hende pa muri un bia so i despues di esaki ta bin huisio. Kora bon, despues di morto ta bin huisio, ke men awoki nos tin chèns. Ta awoki nos por repentí i kombertí. Anto e bisa asina Kristu tambe kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga e piká di hopi hende. Oke, anto ora ke bin di dos bia akinan, e no ta bin pa karga piká, sino pa salba esnan ku ta sper'é. Nos ta sper'é awe? Ok, nos ta spera Kristu Hesus. Su binida awe? I si nos ta sper'é, e mensahe aki ta nèt na su lugá awe nochi. Ok? Dus wak, Dios a yama e hòmber aki Juan Bautista, di kual nos tambe mester man'é dje. El a yam'é, ok, bou di e guia dje Spiritu Santu. Ok? Di dia i anochi. Anto wak e sita aki, mi ta bai les'é kompleto, pero djis wak e. Ok? E, e, e Juan aki a meditá den desierto riba e Palabra di Dios. E eskritonan dje profesia e tabata resa. Segun ku e tabata kontemplá Kristu, el a wòrdu transformá den e imágen di Kristu. Ok, el a pèrdè su mes i awor ta sali komo profeta awor. P'esei mi no ta tin miedu. P'esei Juan tabata papia spesífikamente. E ta papia dirèkt. E ta yama piká na su nòmber. Right? So e mes a, manera ta bisa, e temor di Dios ta pa odia piká, e ta bisa den Proverbio ocho. Ok? Dus, e tabata odia, ocho diestres si mi entera. E tabata odia piká. Dus p'esei el por a presentá e mensahe manera e ta. Wak, awendia hopi di nos ta stima i ta karisiá piká. Ta p'esei nos tin ku join e piká. Nos no por papia kontra dje piká, pasobra nos mes gusta e piká. Right? Ta p'esei e obra manera Juan ta musa nos, nos tin ku bai desierto, siña for di Dios. Bo aki? Studia revelashonnan di e den e naturalesa di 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 Dios. Ta bou dje guia dje Spiritu Santu ei. Ok? Nos tin ku obra awo. E ta bisa e tabata den poder di Dios i den Su hustisia ke mester a keda. E tabata kla pa sali komo mensahero for di shelu, sin preokupashon pa loke ta humano, paso el a mira loke ta divino. Ki bunita, no? Ora mi ta lesa e koki, mi ta bisa, Juan aki si. Dios yuda nos pa nos ta un Juan moderno awe, no ta bèrdat? E ta bisa, Sinembargo, el a elaborá no teorianan elaborá. Juan a deklará su mensahe. E tabata masha severo i asombro, asombroso, pero yen di speransa, i a tende su stèm for di desierto, Repentí abo, paso e reino di shelu ta seka. E ta bisa kampesino, piskadónan, ignorantenan tur uiteindelijk a bin i a skucha Juan. Ok, e hòmber aki no tabata bèk den loke ta bisa. E ta bisa den e era aki nèt promé ke di dos binida di Kristu, den e nubianan di shelu mester hasi un obra manera esun di Juan. Ok? Dios ta yama hende pa prepará un pueblo pa para den e gran dia di Señor. Komo pueblo ku ta kere den e binida di pronto di Kristu, nos tin un mensahe pa transmití. Prepará bo mes pa topa topa bo Dios. Nos mensahe mester ta mes direkto ku e mensahe di Juan. El a reprendé reinan pa nan maldat. Aunke su bida, manera nos a resa awor, tabata kore peliger, e no a duda di deklará e palabra di Dios. Mi ta skep bai abou. Pa duna un mensahe manera esun ku Juan a duna, nos mester tin un eksperensia spiritual manera Juan mes. E mesun obra mester wòrdu realisá realisá den nos. Nos mester kontemplá Dios, e ta bisa kinan. Ya ora nos kontempl'é, nos mester pèrdè bista di nos mes. Ke mena kinan nos ta mirando rumannan te ainda. Ku un obra mester tuma lugá mes direkto ku esun di Juan, yamando piká na su nòmber. Bibando e eksperensia di Juan, un reivamentu berdadero mester mester tuma lugá awe den Dios su pueblo. Tantu den Tèstamènt Bieu komo den Nobo nos a mira profetanan, hòmbernan otro di Dios ku a prediká bèrdat, eksponé piká, dependiendo kompletamente riba Señor. Nan no a wòrdu aseptá hopi bia den e pueblo. Mas bien gòlpiá, sutá, otro, mas kasi tur nan a mata mes. So nan no ke tende bèrdat. Manera Hesus ta bisa, O Jerusalèm, ke ta bisa? O Jerusalèm, abo ku a mata e profetanan. So hende no ke skucha bèrdat. Oke? Piedra esnan ku a wòrdu mandá seka dje. Kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan manera un galiña ta hunta su poyitonan bou di su ala. Pero kiko? E pueblo no tabata kier. Anto bo ta pensa ku awe si ta diferente? Hopi bes nos ta pensa, ah, esei ta Testament Bieu. Te, sorry, Testament Nobo ta papia di Testament Bieu. Ah, esei tabata pasado. Awendia si tur kos ta kuken ei. Ok, pero awe ta e mes, mes, mes kos ta bai tuma lugá. Ok, mesun kon nasi ku Hesus tambe. E ta wak, wak e ta bis'é akinanan. E ta bisa lo siguiente, Ma awor boso ta buska mi pa mata. Ken wak? Nan a mata e profetanan menor, awor nan ta mata e profeta mayor tambe, Hesus mes. Ma awor boso ta buska mi pa mata, un hòmber ku a bisa kiko? Mentira? No, un hòmber ku a bisa boso e bèrdat ku mi a tende di Dios, esta di su tata, esaki Abraham no a hasi. Wak, e dus Israel a mata el a mata e profeta, al final mata Hesus tambe. So den otro palabra nan no ke bèrdat. Nan stima mentira. Men koko awe e pueblo gusta mentira, e gusta pa bo gaña. Nan trese un mensahe lali lali hende keda kontentu. Ora bo papia e bèrdat, presenta e bèrdat, e hende ta rabia. Nan ta bisa no invita bo pa prediká mas. Right? Pero Ezekiel ta bisa nos kla kla awe, I e palabra di Señor ta yega na mi bisando, Yu di hende, papia ku e yunan di bo pueblo. Ki ta manda nos hasi? Papia ku e yunan di bo pueblo. Ki bo tin bisa nan? Si mi trese spada riba un tera, i e pueblo di e tera skohe un hòmber for di meimei di nan i hasi nan nan guardia, anto mira, e spada ta bin riba e tera i supla e trompèt. Bo wak e bo? Ki bo tin ku ki bo tin ku hasi? Supla e trompèt ora e spada ta bin i spièrta e pueblo. Wak, awe e tema aki ta un spièrtamentu pa lider, pastor, presidente, lider misionero, ansiano, promé ansiano, tur miembro di iglesia, e ta un spièrtamentu. Pa mas ku mi ta stima tur hende awe, mi tin ku bisa e bèrdat sí. Wak e? So den e kòki tin kuen di bon gai, kuen di mi ta bon ku kende, bon ke saya, nos ta bon ku otro sí. Pero pa ban di salbashon mi tin ku bisa e bèrdat, so si bo keda den bo piká, ami keda den mi piká, kon mi ta hasi salba? Lo mi pidi baranka kai riba mi, tòg? E ta bisa e ora ei esun ku tende zonido di trompèt i no hasi kaso di e spièrtamentu i un spada bin. Kòrda bon, e hende ta tende zonido di trompèt pasobra a supl'é, a spièrt'é. Pero si e spada bin i bai kuné, su sanger lo keda riba su mes kabes. Dikon so bo a spièrt'é? Ta e un kier a tende. Pero awó, si si bo no spièrta e hende, ki ta pasa den versíkulo seis? Ma si e guardia mira e spada ta bin i e no supla e trompèt manera hopi hende ta hasi awe, no ta suplando e trompèt òf ta supla un mitar trompèt, mitar tono, e no ta supl'é spesífikamente, kompletamente, i e pueblo no ta wòrdu spièrtá, versíkulo seis ta bisa, i e spada ta bin kita un persona for di nan, i e lo wòrdu kitá den su inikidat, anto kie ta bisa? Ma su sanger lo mi eksigí for di man di e guardia. Bo mira dikon e tema aki ta manera ta awe? Ha? E guardianan kon ta? Nos ta papiando e bèrdat manera ta? Òf nos ta trese fábula pa e pueblo? Right? Fábula trae fábula. E hende ta sali su kas sabat p'e skucha un sermon, ku eigelijk tin ku spièrt'é, prepar'é, lant'é for e soño, pasobra nos ta den e tempu final i ora e yega ta haña un mensahe mesun kos ku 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 Joel Osteen ta prediká òf kualke un ku ta djis motivá. Ha? Motivashon pa bo sigui padilanti. Siendo ku tin un krísis ta bin riba nos. Òf, iglesia tin sierto sierto konan robes ta hasi, no ta papia di nan. P'esei awe Dios ta yama hòmber i muhénan pa grita duru. Ke ta bisa? Grita duru i no tene den. Grita duru i no tene den. Ki nos tin ku hasi? Halsa nos bos manera trompèt. i mustra e pueblo e transgresionnan. Dikon? Pasobra si Señor bin i tin transgresion, finalmente no tin salvacion. Den transgresion no tin salvacion. Ta p'esei e trompet tin ku wòrdu zoná, i e kas di Jakob nan pikánan mester wòrdu menshoná spesífikamente, direktamente, pa e hende por komprondé su estado i finalmente e kuri bai serka Hesus. Right? Trese su karganan na Hesus, pa Hesus uiteindelijk por dun'é alivio. Bo a ke? E enemigu ta bisa, No supla e trompèt. Awe, keda ketu! Ta esei nan ta bisa nos? Òf nan ta bisa nos papia? Nan di pa nos keda ketu. Right? Pero e fiel siguidónan di Dios no ta keda ketu. Pasobra nan tin amor pa hende, p'esei nan ta papia. E ta bisa, Ki un engaño! Skucha bon awe. Testimonio para la Iglesia, tomo tres. E ta bisa, Ki engaño, asombro i bèrdat teribel a tapa Israel manera un nubia skur. Skucha bon. E ceguera i apostasia. Ke ta bisa? E ceguera i apostasia aki no a sera diripiente. Skucha bon, un ta djawe pa mañan e ceguera i e apostasia ta bin. Sino ta tiki tiki e ta bin. E ta bisa, gradualmente nan a bin sin tende e palabra di reprenshon. Pasobra dikon? Ora ku un kos chikí a bin, ai lag'é bai. No ta nada. Ai no a bisa nada. Keda ketu. Ta iglesia di Dios. Ta lider di Dios. Ta Dios ungí. Keda ketu. Anto yori e piká ta sigui drenta. E apostasia ta bira mas grandi, mas grandi, mas grandi, ketu bai mas grandi. Anto ta bisa ku Señor a manda nan pa motibu di nan orguyo i nan pikánan. I awor den e krísis teribel aki, den presensia di e saserdotenan idólatra i di rei apóstata, nan a keda kon? Skucha bon, mi rumannan, nan a keda kon? Nan a keda neutral. Te ko kilan a keda neutral. Pasobra nan no ta yama e pikánan na nomber. Nan tin ku keda bon gai. Nos tin ku keda bon ku kende, bon ku tòrnu. Enton nos ta keda ketu, nos ta keda neutral. Anto di bisa bo, si Dios ta odia un piká riba otro, di kua su pueblo ta kulpabel, e no ta hasiendo nada, si nos no ta hasiendo nada den kaso di un emergensia, Dios ta konsiderá, e ta bisa, indeferensia i neutralidat. Den un krísis religioso, manera awe nos ta komo pueblo, nos ta den un krísis religioso, a, iglesia ta den un krísis, nos ta mir'é, tur hende sa i dje, un ta un koko nos por skonde mas, tur hende sa di dje. Ok, hasta hende di mundu ta ripar'é. Ok, no tin mas siegu ku esun ku no ke mira ku nos ta den apostasia. Ok, fe djariba bin abou tin apostasia. Anto si nos ta keda neutral, nos no ta papia nada. Ya, den un crisis religioso como un crimen grave Dios ta considera esaki, igual na e tipo mas pió di hostilidad contra Dios. A teke bo bris'é na ingles ariba, ma traducié na na papiamento abou, pero sowiso esun na ingles ta mas zuiver. Right? Ke men Dios ta considera ora nos keda ketu, nos keda neutral, esaki ta como un crime. Crimen Dios ta considera esaki. Awor, hopi hende, mi ta bolbe bisa atrobe, hopi bier bo papia e berdad, hende ta tuma bo na malo. Ok? Asta nan ta bisa bo, bo ta enemigo di e pueblo di Dios. Nan di ku Elias ta abo t'esun ku ta buska, bo ta tabata e troublemaker di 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 Israel. Elias di kuné, No, no, ta bo union falsu ku Jezabel te koe ta trese trouble Israel. Dikon? Pasobra buig pa ídolo. Wak awe, laña bisa sinki, e iglesia di Dios dikon e ta bai den apostasia? Pasobra awe tambe nos no por ning'é, anke tin hende ta tapa wowo, nan ke tapa solo ku un dede, pero e bèrdat ta ku e iglesia di Dios a compromise ku Jezebel. I ta p'esei awe apostasia ta drenta na granel. Right? E union di Akab ku Jezebel awe ta mesun kos. Mes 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 mesun kos e ta awe den iglesia di Dios. Ok? Hende por bisa Steven e no ta asina, asina e ta. Ho mende? E ta e ta mas kla ku di dia, asina e ta. Si nos no rekonosé nos kondishon, e no e no por drecha nunka. Right? Enton mi por bisa bo mi no mi no por papia otro awenochi. Ok? Tin hende ta nos ta deseá p'e no tabata asina. pero asina e ta. Ok? E ta bisa den un Pedro dos 21, Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri, wak Hesus a laga un ehèmpel pa nos. Pablo ta bisa den Promé Korinto djesun un, Sea imitadónan di mi meskos ku mi ta di Kristu. Kiko Kristu a hasi? Papia bèrdat. Kiko Kristu a hasi? Presentá e bèrdat manera ta. Ok? E no a bira rònt. Ok? Wak. Ora ku Hesus a bai prediká, laga mi bot'é riba skrin. Lukas kuater diesshete. Wak, imaginá bo, Hesus a bai den e tèmpel riba sabat. Ok, el a habri e buki, e scroll, el a biene Isaías, Camille ta bisa, e nan a duna e buki Isaías. Anto el a cuminsa les'é. Ki nan haci cu Hesus ora el a cuminsa les, ora el a cabi lese e e buki, e e texto? Nan a sak'é for di snoa. Nan kier a bent'é for di baranca. Awor pakico? Kiko Hesus a haci? Ta un, wak, ta un scroll el a habri. Mi a bisa ta un sermonèt el a presentá einan ku ta bai kontra nan, ok, pasobra nan ta den inhustisia. Awor Hesus ke trese hustisia, Hesus ke trese libertat, a, n'e pobernan, n'e sklabonan, n'e prizoneronan, ok. Anto uiteindelijk nan no por a soportá e bèrdat, nan a buska moda di mata Hesus tambe. Pero nta su ora Hesus a pasa meimei nan, sigui bai. Bo mir'é? Pero mi ta puntra mi mes, si Hesus tabata sa, si su Tata revel'é ku wak ku bo habri e buki ei, nan ta bai saka bo for e tèmpel, skucha bon, ku bo habri e buki i presentá e bèrdat presente den su tempu, Si bo presentá e bèrdat presente, nan ta bai saká bo fo'i tèmpel. Awor, bo ta maginá bo mes pa pa evitá problema, pa sigurá púlpito e siguiente sabat, pa haña chèns di liderá den iglesia, Hesus por a bisa, E e, nò, mi no ta bai habri e buki di Isaías, mi ta kue un otro versíkulo, hm, mi ta presentá un otro vèrs. Pero nò, Hesus a presentá e bèrdat presente den su tempu manera ta ounke ke sa ke kos ta bai lanta stòf. Ke hopi di nos awe komo predikadornan? Ha? Bo sa ku sierto tema ta lanta stòf, pero bo no ke, bo no ke, bo no, bo ke sigurá bo posishon, bo ke sigurá púlpito, bo ta skip e bèrdat presente. Òf si bo tres'é mes, bo ta tres'é, bo ta basha tiki awa den biña pa uiteindelijk tòg nan invitá bo e siguiente sabat. Bo wak e? Pero Dios no tin mester dje koi. Pasobra tempu ta bai kaba i Dios mester hòmbernan ku no ta wòrdu kumprá nin bendé, hòmbernan ku ta presentá e bèrdat manera e ta, yamando piká na su nòmber i papia spesífiko manera Juan a papia den su tempu. Esei Dios tin mester. Lo ta bisa nos asinka den dos Timoteo kuater, tres te ku kuater, Ok, e tempu lo yega ku nan hendenan no gusta doktrina salno mas pa tende, al kontrario nan mes ta skohe siñadónan manera nan ta hasi awe, ok, yena e lista di predikashi i hende ku ta prediká ku dushi, anto e hendenan mes ku ta prediká e bèrdat presente tin ku sinta den banki. Bo a ke? Anto e pueblo ta keda den skuridat, den skuridat, den skuridat, no tin tempu pa mensahe lali lali mashonan. Jeremias sinku trinta i un ta bis'é, Mi pueblo gusta siña ta bèrdat. Ken wak ta fe den te den Oude Testament no te. Jeremias sinku trinta i un ta gusta e gusta e pueblo gusta mensahe suave. A mir'é? Anto p'esei un biama a bisa, Si ta mensahe suave bo ke tende, anto buska otro iglesia. Right? Pasobra nos ta presentá e bèrdatnan ten ku Dios ta duna nos rosea maneta. E ta bisa, Skohe pobresa òf oprobio, separashon di amigunan òf kualkier sufrimentu en bes di kontaminá e alma ku piká. Morto dilanti di desonrá òf transgresá e lei di Dios mester ta e lema di kada kristian. Tur kristian. Awe ki ta bo lema? Hm? Ki ta bo lema? Lo bo pre, lo bo preferá morto en bes di desonra? Desonrá e lei di Dios, transgresá e lei di Dios? Kiko bo ta skohe awe? Bo ta mira wak, Dios ke pa nos skohe awe pa nos hasi un desishon radikal. Oké? Dios ke pa nos nos hasi un desishon ke men ke men wak no un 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 ko fingí, ke men un ko real. Ègt nos skohe p'e si bo ta si bo ta na su lado. Mire, pasobra e ta bisa no ta tur ku bisa Señor, Señor. No ta asina e ta bisa? No ta tur ku bisa Señor, Señor lo heredá òf lo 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 drenta e reino di shelu, ma esun ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu, Mateo siete 21 ta bisa. Bo a ke? Ke men wak. No ta sufisiente bisa Señor, Señor, shonnan. Bèrdat? Wak e ta bisa kinan. Esun ku kon konfesá mi, Mateo dies 32, dilanti di hende, wak, Dio, wak. Ku e ta bisa e? Esun, p'esei, ken ku konfesá mi dilanti hende, wak, Kristu ke pa nos ta ril. Right? Un ta trai lombi hende e ora bo ta konfesá ku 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 bo ta sigui Kristu. Wak, ta tin un bia un pastor e e wak e stima bèrdat presente. E pastor ta eens ku bèrdat presente. E ke pa prediká bèrdat presente. So ta kere ku ta esei ta e mensahe. Mensahe tres angel, santuario, estado di morto, e lei di Dios, e fe di Hesus, ok, e e e ah e reforma pro salú, e e kone e ke pa wòrdu presentá. Pero ki tabata su problema? E mes no ta present'é. Ok? E ta pusha un otro hende dje banda pa present'é. E mes ta keda den background. Boso ta bisa, e kòke e pueblo tin mester? Kaba e ta rekonosé a lo ménos kua ta e mensahe ku e pueblo mester, pero e mes no ta tres'é. Anto Dios ta bisa, En ke koi? Abo tin ku tres'é. Anto tin bes nos ta bisa, E ta fiel. E no ta fiel, pasobra e tin ku konfesá dilanti di hende. Boso ta bisa, Esun, esei lo mi konfesá tambe dilanti mi Tata ku ta den shelu. Ma ken ku ninga mi dilanti di hende? Wak, kua ta e rason di kua e ta manda otro hende predik'é, e mi no ta hasié? Pasobra e por prediká, pero e ta laga otro hende predik'é. Straño, no? Hm? E no ta konfesando Hesus dilanti hende, no. E ta ningando eigenlijk. Ha? E por ta eens di un banda, pero e mes awo, individualmente, ba tuma bo desishon, be ki nos ta bay mira. Ok, mi ta kanda un tiki lihe den dje, wak e, ate aki. Nos a yeg'e, la la mi but'e riba screen, wak kiko pa bo mira ku neutralidat, Dios ta, Dios ta kontra neutralidat. Ok? Kontra neutralidat. Wak, laat mi bisa esaki promé ku mi bai n'e screen. Laat mi bai bèk pa rumannan no les'é. E ta bisa, wak, awe tin hende ku stima e bèrdat, manera mi a bisa hoy. Hm? Nan ke protehá e bèrdat. Esnan ku ta prediká e bèrdat nan ke protehá. Ok? Nan ta mira apostasia, tur kos, inhustisia den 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 iglesia di Dios, apostasia den iglesia di Dios. Ok? Pero nan mes no tin wes i lomba pa denunsiá esaki. Hm? Skonde. So nan mes nan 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 no no tin nan no tin e kurashi. Pero Dios sa nan kurason. Ok? Dios ta mira nan kurason. I Dios sa ku nan ke para nan nan stima e bèrdat sí di un banda. Pero Dios ta bisando na nan awe, wak, si tin hende mei mei di nos awe ku ta skucha, òf ku lo bai skucha e tema. Ku bo ta un pastor awe ku ta skucha, òf un laiko, òf un ansiano, òf un lider, whatever ku bo ta awe, miembro di iglesia tambe, si bo ta den e posishon ei awe, sabi ku Dios ta yamando bo pa bo ta fiel. Yamando bo pa denunsiá piká. Souiso bo mes no mester den dje, sino ta bira difícil pa bo denunci'é, right? Pero Dios ta yama bo, so bo, so, so, si bo stima bo próhimo i bo sa ke ta bai pèrdí si e keda riba e rumbo ei sin repentí, kombertí, bo tin ku spèrt'é. Anto awor nos ta bai wak, wak, wak kiko pasa ku, ku Abadías. E ta bisa, I Akab a yama Abadías, kende tabata mayordomo di e kas. Kora bon, rei Akab, ok, kasá ku Jezabel, pero wak awor, kende tabata mayordomo di e kas. Awor Abadías, wak e partinan kora aki, tabatin gran temor pa señor. Ok, dus den su kurason e tabata stima Señor, right? Pasobra a sosodé ku dia Jezabel a destruí e profetanan di Señor, Abadías, ok, skucha bon, a skohe a skohe shen profeta i a skonde nan sinkuenta sinkuenta den un kueba i a proveé pan i awa pa nan. Great! Ok, master. Pero awor, versíkulo shete, Awor ora ku Abadías tabata na kaminda, ata Elías a topa kuné, e no sa. Segun e ta riba kaminda, el a dal den Elías. Awor el a rekonosé, el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a bisa, Ta bo mes? Pasobra e e e kaptié, pero p'esei el a puntr'é, Ta bo mes ta Elías? Mishon? El a bis'é, Sí, ta mi mes. Anto awaki Elías ta bis'é, Ma highlight'e na el. Elías di kuné, Tene aki, bai bisa bo shon ata Elías aki. Abo di kon Elías no a bai? Elías a dal un brek wanta i di bai bis'é. Anto e ora, versíkulo nuebe, el a bisa, Ta ki piká mi a kometé ku bo ta entregá bo sirbidó den man di Akab p'e mata mi? Bo a ke? Ke men wak? Manera Señor bo Dios ta biba, no tin nashon ni reino, e ta sigui papia. Na e bai n'e di dos. Ok? E di dos slide, versíkulo diesun. I awor bo ta bisa, Bai bisa bo shon, ata Elías aki, I sosodé ku ora mi bai laga bo, e Spiritu di Señor lo hiba bo na un lugá ku mi no sa, asina ora ku mi bini kontra Akab i e no por haña bo, e lo mata mi, maske ku ami ta bo sirbidó. Ke men kiko el e Abadías ta tin? Miedu. Apesar ku den su kurason e ta tin temor pa Señor, sí, pero ke ta tin? Miedu. El a protehá den skondí, pasobra Akab un ta sa, Jezabel un ta sa, pero den skondí el a proveé pa e e e pan ku awa pa e profetanan. Pero awor Señor ta bisa, Okey, great ku bo a proveé, pero esei tabata den skondí. Ken ku konfesá mi dilanti di hende, ban bèk na e slide, ah, ken ku konfesá mi kon? Dilanti di hende, Esei lo mi konfesá tambe dilanti mi Tata ku ta den shelu. Oké? Dus awe bo por skonde manda un laiko prediká. Bèrdat presente, bo men ta hasié. Òf skonde manda un otro ruman predik'é, bo men no ta hasié. Pero awe Dios ta bisa, Abo bai predik'é. Bo hak e? Abo papia e bèrdat awo. Ken ku konfesá mi dilanti mi Tata? Mi tambe, esun ku nenga mi, mi tambe lo leg'é. Anto wak awor, versíkulo dieseis mi ta mi ta bai ku bo dirèkt. Anto uiteindelijk, kiko Abadías mester hasi? Abadías uiteindelijk a disidí tuma un kurashi, bai kontra ku Akab i kont'é, el a bai kont'é awor, i Akab a bai kontra ku Elías. Danki na Dios, el a haña un kurashi, mi rumannan. P'esei mi ta kere awe ku tin hende, tin meimei di nos, pastornan, laikonan, lidernan, presidente, ku Dios, ku nan permití Dios, nan ta baña e kurashi pa prediká bèrdat. Right? Dios tin meimei di nos hendenan ku lo por bira abadiasnan. Ok? Pero tin ku lo keda e abadias bieu. Ok, lanos rápidamente bai aki. E ta bisa, Los predicador, ok, mi ke sa esaki mi no a traduci, laat mi check. Ok, ta nada. E predicadornan no mester tin escrupulo, e ta bisa, pa predica berdad manera e ta den e Palabra di Dios. Kiko e predicadornan no mester? Escrupulo. Pakiko? Pa predica e berdad tal como se encuentra. Dus, mane e ta den e Palabra di Dios. I asini laga e berdad corta. Mi a wòrdu mustrá ku e rason pa loke nos predikadornan no tin mas éksito ta pasobra nan tin temor di heridá e sintimentunan, temor di no ta muchu kortes, i pa e kousa aki nan ta baha, bo a skucha bon awor ki nan ta hasi ku e bèrdat, e normanan, baha e normanan di e bèrdat i skonde e posibel e partinan pekuliaridatnan di nos fe. E ta bisa, Mi a mira, hermano White ta bisa, ku Dios no por duna éksito n'e predikadornan ei. Pasobra nan ta lowered e standard, nan ta baha estandarte pa no herida, ok, bo ta mira e hende ta bisti na un manera malu subi pulpito, nos ta keda ketu pa no herida sintimentu. Nos ta mira e hende ta hasi tal ko, nos ta keda ketu laga kos bai. I referensia tantu kos den iglesia, pero nos no ke herida sintimentu. Uiteindelijk, bo stima e hende, p'esei bo tin ku bis'é den amor logis, den e spiritu di Kristu logikamente. Right? Na e forma mas bunita, logikamente. Un ta kon ku tabata bai bis'é, pero bo tin ku bis'é. E bèrdat mester ta direkto. Bo a keda bisa den parti hel i e mester insta e hende e hendenan pa tuma un desishon ku urgensia. I miéntras e falsu pastornan ta proklamá pas i prediká kosnan suave, bo a ke? Ta mi ta bis'é, inspirashon ta bis'é, Beibel ta bis'é, tur manera bo ta ña awenochi, e siervonan di Dios mester klama, ya, den bos haltu i no keda ketu i laga e resultado ku Dios. Ok? No ora mi drenta den materia mes. Right? Ora mi bai den tema numero uno, mi sa ku tin hendenan ta bai tembla i finalmente nan ta bai bai bisa no, e koko a wòrdu tresé no ta asini. Ok? Pero mi tin ku tresé pasobra Dios a pone den mi kurason, no matter what, ok? E konsekuensia mi ta lag'é den man di Dios, pero mi tin ku tresé si. Ok? Ke no verwagt otro. E bèrdat a wòrdu tresé, esun ku ke tum'ele, ya, ta manera ta pará skibí mi ta tresé. No ta mi palabra, pero mester tresé manera ta si. Ok. E ta bisa Cristo ta yama pa unidat. Skucha bon. So awendia bo ta tende di ecumenismo. Ta berdad, nos tende hopi dje palabra ei i nos sabi ku nos iglesia sin kita sin pone tambe ta den ecumenismo. Ok, tin hende bisa, eh, eh, no papia koe, no papia koe. No, e ta un berdad. Ok, nos tin ku papia. Wak, laat mi bisa e asina aki, wak, no ta e si nos ke un reforma berdadero, anto yora e berdad mester wòrdu tresé. Si no, no por bin reforma, ni por bin reavivamento, si no ta un engaño e ta. Ok? Anto ta bisa, Cristo ta yama pa unidat. Claro! Pero, wak e hermano White ta bisa, e no ta yama pa nos uni den mal práctica. Bo wak e? E Dios di shelu ta pone un contraste acudo entre berdad puru, haltu i nobel i doctrinanan falsu i engañoso. E ta yama picá i impenitencia pa e nomber corecto. E no ta pasa sin mira e mal accionnan cu un capa di mortero sin sin ya kina la mi bis'é na untempered mortar. E ta bisa, Mi ta urgi nos rumannan pa uni riba un fundeshi berdadero i bíbliko. Riba kua fundeshi nos tin ku uni? Esun berdadero i esun bíbliko. No esun di gaña gaña. Ei, berdadero i bíbliko. Wak kon Moises a hasi kinan. Nos ta papia di Moises, wak ki ta bisa. Moises ta representá un klase ku lo yama piká pa su nòmber korekto. Kon e ta yama piká na su right name. Anto ta bisa un klase ku lo no duna lugá na piká i maldat, sino ku lo, e ta bisa kinan, si lo purge it from among them. Ya, sak'é for di nan. Ok? Ok, laat mi kue tòg. E ta bisa, Nos aboresimentu di pekadó no por ta demasiado fuerte. Piká no ta demasiado fuerte. E ta bisa, Si nos no ta kontrolá pa sentimentunan personal i egoista, si nos ta traha desinteresadamente pa salvashon di e alma, suplikando na fabor di esnan ku ta era i di esnan siegu ku no pa nan propio transgreshonnan. Ok, na mi wak kiko mas mi tin. Ok, e ta bisa e ora ei, esnan ku ta kana ku Dios ta prepará pa yama maldat pa su nòmber korekto. Piká ta un piká, sea ku, a wak esaki ho, sea ku ta, sea ku ministernan, maestro, misioneronan, dòkter òf otro trahadónan den sirbishi di Señor ta praktik'é. Laat mi bolbe ripití, Piká ta piká, sea ken sea hasié, piká ta piká. Esun ku ta deserní rasonnan antikristu Antikristiano den kristian den kristiannan profeso ku ta okupá posishonnan di responsabilidat mester usa un gran simplesidat den ekspreshon di indiká e e maldatnan aki, en bes di aparentemente sigui, skucha bon awo, en bes di aparentemente sigui den komunion ku hòmbernan desviá pasobra nan ta okupá posishonnan haltu, ta pa motibu di e posishonnan di konfiansa ku e trahadónan antikristian aki ta okupá, sí, ku mi ta haña òrdu pa bisa nan dòkternan ku ta rekerí un ekspreshon masha simpel, esun ku ounke e ta okupá posishonnan di responsabilidat grave òf haltu, ta kristian pa nòmber so. No mester ser sostené, no lubidá, laat mi bolbe ripití, esnan ku ounke ta okupá posishon di responsabilidat haltu òf grave manera ta pone akinan, ta kristiannan pa nòmber so. No mester ser sostené, sostené i fortalesé pa nan rumannan. Pasobra Satanas ta traha pa medio di e pekadornan na Sion pa trese guera, pleitu i difikultat ku ta hasi e pueblo di Dios un oprobio i un bèrgwensa pa Kristu Hesus. Wak. Nan a splika esaki den kòrtiku. Awendia nos ta mira tur e kosnan ku ta tuma lugá, tòg? Den e pueblo di Dios. I nan ta bisa nos sostené nan. Ta un pueblo nos ta. Pero awe Spiritu di Profesia i Beibel ta mustra nos no sostené nan. Right? A ménos ku nan repentí i kombertí. Pero si nos ta sostené maldat, skucha bon, uiteindelijk diabel ta para hari nos, tòg? Awor tin ora mi ta komprondé dikon nos no ta komprondé koi. Pasobra hopi bey un hende ta pensa paso nos ta e pueblo di Dios, anto ya, laga e ko bai asina Dios mete hende kuné, al final e ta bay hende kuné, pero ta usa su mensaheronan awe pa spierta tambe. E ta bisa mi mester papia kla, nos a yega na un momento ku un ku un standaard hustu di loke ta korekto i loke ta inkorekto, di honor i deshonra, di bèrdat i eror, ta birando nada. E bèrdat a kai den kaya. Wak ke a pasa? Nan e bai na e parti hel. Tin peliger di pèrdè tur sentido di distinshon entre loke ta korekto i loke ta robes. Nan mir'é? Dus si nos no ta presentá e konaki, e konaki ta traha everex riba nos. Nan mir'é? E ta bai traha everex. Nan wak si tin pida mas. Ok. P'esei e ta bisa ki nan esnan ku onra mi, lo mi onra. E ta duidelijk, tòg? Esnan ku mi onra, lo mi onra. Esnan ku onra, onra mi, lo mi onra. Ok. Wak awo. E ta bisa asina aki, P'esei Señor ta anhelá di ta miserikòrdioso ku boso, p'esei el a wòrdu halsá pa tene kompashon ku boso, pasobra Dios ta un Dios di kiko? Huisio. Òf, den otro palabra na ingles, un Dios hustu, justice. Ok? P'esei ta bisa bo akinan tambe, e ta hasi hustisia, nos a mir'é riba pantaya. Dios ta un Dios di hustisia, mi ruman. El a pidi, Noe tabata un predikador di kiko? Hustisia. P'esei awe si tin inhustisia, nos ta mira inhustisia den Dios su pueblo, no ta pasobra e ta pueblo di Dios, nos mester reprendé esaki. Right? Bo por para mira inhustisia i pasobra e ta pueblo di Dios, bo ta keda ketu. Ok? Hustisia ta nifiká hasi loke ta korekto, i ta pa medio di su obranan tur hende lo ser husgá. Nos personahenan ta revelá pa loke nos ta hasi. E obra ta mustra si fe ta genuino. Den awe, mi rumannan, bo ta mira kiko e Palabra di Dios ta siña nos. Right? Nos mester sigui e Spiritu Santu den e obra aki. Ok, awo wak. Pa nos por yega den e fase final di e tema un beki, e pregunta ta lansa dje forma aki, Dikon Dios a permití un krísis asina aki den e pueblo? Dikon Dios a permití ku E apostasia ta sali sina abierta awe. Ok? Ku solamente hende siegu no ta mira esaki. Of hende no kier mira esaki. Ok? Mesun kos ku e movementu adventista kuminsá. Nos a kòrè riba e chasko, 1844. Ok? Dios, e pueblo tabata tin eror den nan kabes. Ok, sinceramente si, den e tempu ei. Pero nan tabata tene na e siñansa popular. Anto pa Dios por a sigui ku e pueblo aki, drenta ku nan den lugá santísimo, e mester a permití e chasco. Bo por resé den e buki Cristo en Cristo en el Santuario. Ok, kaminda ta papia di promé ku 1844 te na 1844. Anto ta bisa enanan ku Hesus a permití e chasko aki bin, pa asina ei e por a trese un reivamentu, pa nan por a laga eror kai. Anto asina Dios por a trese bèrdat na nan mente, kita for di e siñansa nan di hende, mandamentunan di hende, i pa laga bèrdat bin den nan mente. Esei Dios ta bai hasi awe tambe. So den nos den nos meimei nos tin yen siñansa di hende. Ok? Hopi kos ku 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 nos ta tene na dje ku nos no por nos no por kue skritura mustra nan tampoko. Ok? Anto Dios ke limpia koi pa nos por kere den Beibel i Beibel solamente i den spiritu profesia, no den mandamentu di hende. Nos mester bira bek e pueblo di Beibel. Ha? E pueblo ku ta bisa asina ta pará skibí. No loke hende ta bisa, loke iglesia ta bisa, loke manual ta bisa, no, Beibel ta bisa di spiritu di profesia. Ok? Nos tin bai Beibel bek. Lukas tres nuebe. I tambe e hacha, wak unda ke pone hacha? Na e rais. Lukas tres nuebe, no lubid'é nunka mas. I tambe e hacha ta poni kaba na e rais. Wak Dios ke kap, kap E rais nei, kita nan. Ki basiña? E kuenta bíbliko, kit'é. Esei ta poko, kit'é. Pasobra wak, bo sa ke ta kos? Nos a bira hendenan ku ta defendé religion. Defendé e religion, defendé religion. Pero nos no defendé e bèrdat. Nos ta mira inhustisia, nos ta lag'é pasa bai djis pa e nòmber keda clean. Nòmber dje religion, nòmber di iglesia mester keda clean, pero e Beibel awor. E bèrdat awor, hustisia awor. Si bo ta kòrda den Isaías, e pueblo tabata den ayuno. Anto Dios a bisa na un dado momento, Mi no ke e ayuno ei. Pasobra dikon bosan ta yuna, pero uiteindelijk bosan ta bati otro, bosan ta trata otro malu, ha, esun ta hasi inhustisia. Mi no ke ayuno ei. Bo ha ke? Ke men awe Dios ke pa nos bira bek e pueblo hustisia, hustu, ku ta hasi bon, ku ta para pa e bèrdat, lado dje bèrdat, banda di e Beibel. Ok? No un pueblo finalmente ku ta simplemente defendé religion, manera e pueblo di Israel tambe hasi. Nan a preferá i mata Hesus, ku ta e bèrdat, pa nan nashon no peresé. Nan di mihó unu mura, muri, sorry, Mihó un muri ku nos pèrdè nos nashon. Right? Entonces ta esei awe ta menko. Nos ta preferá mantené e nòmber clean, ninge bèrdat. Esei nos ta hasi awe, Jeremias un dies. Mira, awe mi a nombrá bo riba nashon i riba reinonan. Wak e ta bisa? Pa ranka ku rais ku tur, pa kibra basha bou, pa destruí, pa tumba, pa edifiká finalmente i pa planta. Dus ki Dios tin ku hasi promé awe, promé ku fin yega? Ranka ku rais ku tur. Juan di e ta pone hachi na e rais. Anto bo sa, tin be, dor ku nos a kustumá ku asina tantu ko, ok, nos a tene yen ko, pero uiteindelijk, wak, hopi, hopi mandamentu di hende nos a aseptá. Hopi ko ku no ta bíbliko. Ok, anto tin ora, ora bo splika un hende, en ta sali asept'é promé be. Bo tin ku bo sa manera e hacha, ora ku bo ta kap un palu, un ta den un tiru bo ta kap'e. So tin be e rais ta diki, e tronkon ta diki. Dus bo tin ku keda kap'e, ok, kita un pida mentira. Kap un pida mas. Kita un pida doktrina di hende. Kap un pida pas, man, mandamentu di hende. Keda kap, kap, kap te ora bo kit'é ku rais ku tur. Anto Dios ta haña chèns e ora ei di drenta ku su bèrdat mes. Bo a ke? Pasobra ta esei el a bisa e pueblo, Boso lo konosé e bèrdat. Imaginá bo, nan di ta yu i Abraham nos ta. Kon bo ta bisa nos ku nos ku nos no ta liber? Hesus di, Boso lo konosé bèrdat. Bo a ke? Ke awe nos ta profesá un kristianismo, profesá un ko, pero nos no a pèrmití e bèrdat mes drenta. Bo a ke? Nan so a ke ta bisa nos. Skucha, skucha, skucha un koki, skucha bon. En años recientes en la Iglesia Adventista se ha discutido mucho el tema sobre la identidad de los 24 ancianos. El punto de vista tradicional de la Iglesia, de la mayoría de los eruditos de la Iglesia, es que los 24 ancianos son aquellos que resucitaron con Jesús y que Jesús llevó al cielo como primicias de todos los que resucitarán al final de la historia. Y que cuando Jesús llegó al cielo presentó a su Padre estas primicias que resucitaron con Jesús cuando Él salió del sepulcro. Esa es la posición que se ha adoptado tradicionalmente por la mayoría de los eruditos de la Iglesia. Nosotros queremos preguntarnos si esta perspectiva es bíblicamente correcta. Quiero decirles que por un tiempo, durante mi ministerio, tal vez la mayor parte de mi ministerio, yo compartí esta idea de que los 24 ancianos son los que resucitaron con Jesús. Pero decidí un día que iba a estudiar el asunto por mí mismo y no sencillamente repetir lo que leí en los comentarios. Y lo que voy a compartir con ustedes es el fruto de mi propio estudio personal. Y creo que tendrá lógica, se darán cuenta que está en armonía con la Biblia y con el espíritu de profecía. Así que vamos a hablar en primer lugar del capítulo 38. Ok. Dus aki nos ta mira mi rumannan, Pastor Bor, hopi di nos konosé. Dus e ta bisa el a gewoon ripití loke el a siña. Pero e mes no a duik den dje pa wak si e koe ta sini. Te despues tempu ke tabata siña esei, el a disidí di mes bai wak si e koe ta sini si òf no. Anto imaginá bo, tur e otro hendenan ku tur e tempu tabata siña e siñansa promé ku e ta siña, ku segun e e ora ei, segun su estudio ei no tabata korekto. Dus tur e tempu ei pa bo mira, anto esei ta e forma ku hopi kos ku nos ta ripití awe, ripití awe, ripití awe, nos no sa mes. Nos no a studi'é mes pa nos mes pa sa si ku ta asina. Ta p'esei mi a bisa, nos tin hopi konan ta tene na dje ku Dios tin ku kap. Anto den e kaso di Stephen Bor, Dios mester a kap, kap, saka e koe afó. Bo aki ainda tin mas koke di un saka fo'i dje. Fo'i mi tambe, fo'i bo tambe. So Dios ke tin nos clean pa e por hinka nos bèrdat. Pero hopi be e mentalidat di religion ku nos tin ta stroba e bèrdat di drenta. Pasobra anke nos mira e bèrdat nos ta ning'é. Pasobra nos no haña e siñansa ei via dje iglesia. Nos no hañ'é via di pastor. Nos no hañ'é via di un teólogo. Ta p'esei e ora ei nos ta keda mantené esei. Pero awe Dios ke pa nos bèk bai bèk den Beibel. Studia pa nos mes. Oké? Studia e bèrdat pa nos mes. Pa wak si e kosnan ta asina, manera bereano. Wak un pida maki, wak. Nos wak un pida mas. Wak e ta bisa. Oké. So true story, the CIA back in the day did this experiment where they placed 18 people in a room. 17 of those people were actually CIA agents and one of them was just an unwitting member of the public. So the person that was running the experiment showed every single person in the room a picture of a triangle. It was very clearly a picture of a triangle and he asked every person in the room to simply state what they saw on the picture. Square. They said square because they didn't want to be the crazy person in the room. That is exactly how the media works. Yes. They are the agents in the room that are repeating square, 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 square until you're supposed to just completely abandon reason and just join them and say, yeah, no, yeah, no, totally, that's a square. If the CIA had me in that room, I would be like, are you guys crazy? A freaking triangle. Yes. I said, you get your heads checked. Why are you all saying square? Trust your gut. Yes. Gut is God given. Ok, tremendo. Nos ta mira akinan di Candace Owens. Ok, dus nos ta mira akinan mi rumannan stima ku manera el a bisa enanan, hopi be bo ta pundra bo mes no tabata loko, djis pasobra bo a studia ku bo a mira ke kon ta asina ei. Manera mayoria ta di train pa bisa. Ok, pero nos tin ku para pa e bèrdat manera e ta den Skritura. Bo wak entonces esaki ta un bunita ehèmpel ku mi por ilustrá kon awe ta sosodé asta den iglesia i den nos iglesia mesun kos. En ta diferente. Right? En ta diferente. Hopi bes nos no ke ta diferente. Hesus tabata diferente. P'esei nan a persiguié tambe. Ok? P'esei Hesus a puntra den den Lukas dies 26, Kiko ta pará skibí den e lei? Kiko bo a lesa den dje awenochi? Ok? Mi kier sa mi tin ku terminá tema akinan. Mi no a kaba, pero mi kier sa mi tin ku terminé, anto mayan mi ta kabele. Ya mi ta kab'é rustig mayan, ok? Mi ta terminé akinan pa mi por, pa mi por, pa nos por kue mayan. Laat mi bisa, Ma el a kontestá i a bisa, Mateo kuater kuater, Ta pará skibí, Si un hende no biba di pan so, ma di par kada, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. Anto ke bereanonan hasi den Echo diesshete diesun? Pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat i tabata skrudriñá e Skrituranan tur dia pa mira si e kosnan aki tabata asini. Ojalá e pueblo di Dios awe por bisa, Wèl, mi ta bai skrudriñá e Skrituranan. No pasobra, okey, un lider, un pastor, un ansiano, un laiko, un whatever, un presidente, un PhD'er, un doktorado ta bin bisa mi un ko, mi ta tum'é manda bou. No, mi ta bai check pa mi mes. Mi ta bai wak pa mi mes, wak, mi por ta den iglesia korekto, den e pueblo korekto, pero mi ta bai wak tòg pa mi mes. Esei ta e spiritu ku nos mester tin. Pero awe jammer ku mi no por bai kab'é dor dje tempu, Ok, dor dje tempu, pero, nan e pone asina aki. Dios a mustra nos awenochi, mi rumannan, pa nos por rekapitulá ku e no ke hende ku ta ku ta neutral. E no mester, e no tin gusto den hende ku ta neutral. Sigurá posishon, sigurá pago, sigurá púlpito, sigurá lugá den iglesia. Awe no tin miedu, bo nos no mes tin miedu di ta diferente. Yama piká na su nòmber, para na lado di hustisia, no tembla, pidi Dios kurashi, manera Abadías, finalmente el a bai bisa kap, Elías ta aki. Awe nochi, hopi di nos tin ku pidi Dios e kurashi ei. Right? Asina ta ku mayan nos lo sigui ku e tema aki, e par dos di e introdukshon, despues pa nos por drenta den e materia di e diesmo den un otro perspektiva, for di un otro ángulo ku nos a yega studi'el. Right? Nos ta bai wak den e ángulo di e bèrdat presente, den e ángulo dje tres angelnan, den e ángulo di e huisio final. Ki ròl e diesmo i ofrenda ta hunga? Mi no sa si tin awenochi tin riba e parti ku nos a trata aki mas di dos hende kisas ku tin un pregunta òf un opservashon. Kisas tin dos hende, si niun hende no tin nos ta klousura e ora ei. Ok. Bueno, nos ta mira ku no tin. Bueno, e ora nos ta bai klausurá ku un palabra di orashon. Mañan nos ta kontinuá, stay tuned. Lo mi menshoná e ora i nos ta kontinuá e ora ei. Ok, nos ta resa. Tata di amor, awe nochi Tata nos ta gradisí bo pa tur lokual ku abo ta hasi, Tata Santu. Tata Santu, bo a mustra nos awe ku no tin neutral, ku e bèrdat mester wòrdu prediká manera e ta pará skibí. Piká mester wòrdu yamá na su nòmber. Nos mester skohe pa ta na bo lado, na e lado di hustisia. I si nos no tin kurashi, Tata, yuda nos pa nos por yega na tin e kurashi manera bo a yuda Abadias na tòg haña un kurashi i para dilanti rei i bis'é ku e profeta ta aki. Danki, Señor, pa bo palabra awenochi. Danki pa bo spiertamentu den amor. So bo a bisa esun ku bo ta stima, bo ta reprendé i disipliná. Danki, o Dios Tata, nos ta gradisí bo p'e tema aki awe, den e nòmber di Hesus. Amen. Blessings. Nos ta topa mañan ku Dios ke den e siguiente parti. Bueno. Yes, feliz anochi.